Tenem yumdam sora lingan bunyang taranyen chi amang lingan kutubin liptubin durban adina lingan itimti aknal kalanchi deli kanati allen galam labinden apoi rumang dagi aknal kalanchi deli Gajapati jila ar Udayagiri block Kanakota agorjang lingan sering aboy dadum tiran batin tubru manranchi sering aboy manranati oraran umrengeti bindo monloi manra ati eti goi dadum tiran batin aninchi dragda diji bindo kan kanal kalan anganti deli gorjang merenci ambulance adong pon leji bindo unji gonta sering aur deti bindo eti goi ambulance Kanakota gorjang lingan kanambre eneng goi kanal kal jaga ban adule arap tiai tim batin eti goi aninchi auto lingan aru digiri hospital lingan eti goi kanal kalam merenci adong abdo leji do jari na bunyangchi aninchi ateng omdelji kol melji bindo eti goi ambulance seri goi time na nudu haitin batin aninchi eti goi kanal kalam merenci ar serious adu kulinchi batin aninchi auto lingan eti goi aru digiri hospital lingan pangleji bar eti goi aninchi gorjang merenci barabam baraple eti goi road lingan janang den aninchi gadi nabot janang anak padatji do eti goi dijing ti ayam atiki arayan yiraitin do eti goi dijing ti sanap triberanchi den dele eti goi gadinchi anom dan dele kanam beri bonyangji eti goi ruban adi nalingan iteti kano kota gorjang lingan dadum tren batin monloi mandra ati rahuda li do bo mandra ati odaran umrengitin do kanakanal kalanchi alen nami ayam lingan ateng social media lingan ganit tandeti gamlenden ambin ti kan aran agite video lingan kanina ara dadum tren tretin kan kanal kalan alen gitlebin den abai mangdagi gamlenden gorjangan titin deku do etikoi singan ji jenang etikoi kan aran adam banji deku do etikoi anganti dadum tri kanamri ayam lingan kan aran anganti dadum tren tretin kunayam lingan etikoi arani lingan turuman rada kulisi bindo etikoi bo man rasa tangkai le do molai man rate dragda diji kanamri enengoi alen singan adam ban aran adkutin jenang den irbang sandeku nami ayam lingan ale social media lingan benda nateng dadum tranci do ganuran arelan kanamri batin etikoi manranci ateng kanal kalingan ade tinci atalen gitler titbi kanamri bunyangci alen sora maranci alen sangai tuya baraban yirtbi anganti alen dadum tren ayam lingan alen boga enenggo alen arani lingan ore lungar ringan ore tulap lingan enenggo alen dakulim binden latlim binden alen dong lenjin apsele kanal kalan jiruku kanasan anganti alen bigd bigda alen baru lingan ore wanti alen sangai tuya enenggo baraban yirtbi kunayam lingan alen asui ganur risringden ore asui dadum ter risringden ore rangil risringden ganuran yirtai dadum teren yirtai arelan yirtai gamle alen ogan dia ogan dile alen aduduge alen sing balanjina yere yere alen aluk singlingan adkutim binati boy boy bangsa kanasan nami andreng ateng social media lingit tibi dicinte dadum teran batin ake tin jati do dicinte arelan batin ake tin jati ranggin batin arang gongang gongle latna latn le ake tin jati gitle rapti tibi kanasan alen dong len aba sai bin delen alen arani lingan ore lungar lingan ore tulap lingan alen irduku lembe alen sing dambalen yeran yere alen bangsale alen sing lingan latlen adkutim binati alen dong len jinap sele bangsa kanam beri bunyangji itinti elengoi Gajapati jila aru digiri blok Kanakota gorjang lingan ruban dina lingan ji dadum teren batin turu manranji etigoi akanal kalan deliji bindo molai manra ati atigo aninji meeng liji rahat liji satang bindo bo manra ati atigoi abo marajab anin khai li kanasan kan tisa lingan etigoi ganit tan adelen batin alen enengoi kan video ji timang ling bis jale abdulai do namin tasi ko ja video like ana melende like meba do channel lingan boga ningoi sora lingan batin bigar bigar khoboran ji agalam bin agit bin asendelen channel nyarang subscribe mele notification all lingan set meba kan satang bunyang ji baroki kudo ben leptubin.